gusa nese akabazo ushaka kubaza nkawe nka journalist mbere kandi akubaza urafise umuceri ndamufise wovuga urudome rutangura guye kandi nimba umwemera bivuge abajournalist twarabakaguye mwe muragenda ngaho mukabaza umuntu ngo urafise sheri ikiniki mugashaka kwinjira mu buzima bw'umuntu aho ugasanga hari n'abibesha ngo urafise abasheri rasta kube barapizwe ahubwo wevuga ko ufise udafise ndabe nk'umugore wa kangaye gaje ndaraba muri contact ndabe nk'umusheri nawe narahevye azi gito barashaka kuvuga rudobe ndatinya ko wavusanga no musanga muvuga nimba umukunda nibaze kwekara guhenda nta kintu yifitiye ingo ngaha agenda gutetesha uje mu bituza cyenda cyambo twiza gusa nta mahera mfise je barayampa bonye nabona giriye neza bihora bishika bakanshimira avuga ati baby makarimi cash kawe ndakuronkira dufaranga no musi kurukira ni bisanzwe kutanze nabavuga ngo amahera y'abakobwa ngo atera ubwenge buke uba wayajyanye inzigo. Bonjour mesdames et messieurs, le fan de music industry. This is Nowcell TV, the one of the best channel for this industry abidi. Kuri Michael kumwe na Benny, behind the camera ni Arkeni. Nguko tsamutse bikora reka tuze dukengurikira Imana. Hama dusubira dukengurira mwe bakunzi ba Nowcell TV. Hama nkuko ndababwira kuri no munsi imerewe neza cyane mu gisagara ca Nindi Ngozi. Province ya Ngozi nda kuri centre rero nkuko nababwiye ati ndiko ngerageza kubarondera amakuru ku bantu benshi batandukanye haba muri entertainment haba nuko imibere y'abantu benshi batandukanye mwayibonye nagendera abantu benshi batandukanye hama uno musi rero kuri no mwanya nashitse ahantu baca bambwira ko hariyo amakuru ariko aravuga ngo cyane ngaho Ngozi y'umusore asanzwe akina amareresi kandi akaba n'umuririmbyi yarigeze no kuririmba ariko ivyo akora cyane muri no misi cyane akaba ari mu kinyoma reresi rero ni ibintu byashitse benshi byarabatangaje kuko biravugwa ngo yuko ko yigize kugira etat civil ko yigize gusinya nuvuga n'umukobwa wa mbere ariko icyagiye gutangaza abantu nuko mu nyuma hacageneye kuboneka amafoto n'undi mukobwa biboneka ko bagize ubugeni ati mbega ivyo bintu byagenze gute kandi igitangaje kindi naco nuko biboneka ko ari umusore akiri muto cyane afite imyaka iri munsi ya 25 turaza kuyaga nawe byinshi araza kudusigurira mbega ivyo bintu byagenze gute mbega kuba yabigize ukonye mbega yarafise intumberi ya ni bamwita Joaquin Smith turaza kuvuga nawe byinshi vipi bro fresh kabisa neza man ego kabisa cha kwanza nashukuru mwebwe kabisa mwashitse ngaho Ngozi kugira ngo ashobore kuganira ariko gusa nibaze ko bitaza kuba birebire abanyabujumbura ndabatinya rasta ni no oya byose biva muri wewe twe turagerageza kumbure tubakora twagishise ngaha tuko turabaza abantu kumbure batubaza ivyo ngaho Ngozi baratubwira ati hari ibintu bigize imisi bivuga ngo cyane ngaho Ngozi kumbure hayiburi bijumbura mudashobora kumbure bitashoboye kubashikira ariko nabo murashobora kugenda mubyibarije kumbure nivyo byatumye ndagusaba umwanya kugira ngo tuvugane kuko batubwiye yuko binanagora cyane no kuvugana nawe bimeze gute kandi novuga Smith bimeze neza ndashima Imana life ni sawa ibintu bigenda neza hama icyambere ndashimiye abantu bakora dukurikirana kuri Nowcell TV hama ndazi ko hari abasanzwe banzi kuko sanzwe nkina ama filme ndi mu producteur ndi mu photographe ndi muririmbyi byose arabikora yes icyambere kwanza Ingozi gute kwanza gisagara cya Ngozi gute Ingozi nkuko bibona habuje naho nikawushije kabeho ngira kumva okay Ingozi ni sawa ni wawe w'Imana ahantu twagiriwe iteka n'Imana hakavukira umukuru w'igihugu muhisi Petero Nkurunziza n'ugatagihari ahari hose rest in peace kabisa n'umusaza kabisa ntaco atakoze kugira ngo igihugu gitere imbere na cyane so yes yego cyane yes nkuko abivuze ati rest in peace mze aho uri hose ndazi ibintu bimeze neza cyane sibyo nega musaza yes ati rero muri make rero Ngozi ni sawa yes Ngozi ni sawa uzija kabeho ariko gusana kabeho ni sawa tu karagereranye ariko ndumva ko arinje amaraso ke gahoro yeah Smith nuvuga ku ruhande kwanza gwakazi kawe gute kwanza about my life everything's fine ibijyanye n'akazi everything's so nice nta ngorane akazi karagenda neza turakora ibintu biraza gahoro
murazi ko ivyo dukora byose ni kugira ngo family first umuryango ubeho tu yes kumbure ndiko ndagerageza kumutwara muri domaine yiwe ariko novuga amakuru yatumye ndamwicarika hano sindayamubaza kuko ari geno yamubaza giturumbuka agaca haguruka agenda ivyo turabimenyera mu interview menshi atandukanye that's why gerageza kubaza ati mbega ibindi bikorwa bimeze gute mbega nta bindi bikorwa biri nyuma tugiye guhabwa na Smith ndacafite projet nyinshi cyane amafirme hambavu kwanza y'amafirme ko amafirme byo nivyo sanzwe nkora juste ndachakora nyene umuziki je sinona uheba hambavu ya film ndakora umuziki ikindi naco ndatanga juste novuga ko cours ijanye no kuririmba abantu icigwa hego kabisa yes kumbure ivyari bimuvuga ibimusa cyangwa insasanzwe akora byinshi mwabimenye nawe tutagerageje kubyinjira indani reka kumbure dukoresha umwanya imbeho ndumva iri kwishika mu misokoro yes ni Smith biko biravuga ngo ngahano uvuga ngaha mu ntara ya Ngozi ko wewe ufise ikintu kiri muri wewe nituzi ko ari ingabirano cyangwa tukite gute ni ikintu kiri muri wewe kiri muri Smith cyitwa cyo gukundwa n'abakobwa cyane cyangwa cyo kugenda n'abakobwa cyane bikanavuga ngo ayuko Smith bikanaboneka no ku mafoto dusanzwe kumbure muraza kuyabona kinaraza kuyabereka biboneka yuko wagize ubugeni bubiri ariko butandukanye bumwe twarabonye eta civil ubundi nabo tubona mwambaye novuga za muzu bese kuvuga ati ngo ni muzu z'urubanza z'ubugeni mbega ivyo bintu ni bikiga Smith mbega vyabaye gute mbega umukobwa wa mbere yavyakiriye gute so nukuvuga ngo umukobwa wa mbere so ifoto ya mbere kwanza dusigurire ya leta civil juste ndafise madame kandi mu mategeko imbere y'Imana azina amategeko imbere y'Imana n'abantu ariko gusa biragoye kwishura ariko mu nyuma turabonye izindi foto Smith maybe nibaza ko jori zite vya bindi nyene vyo gukundwa n'abakobwa cyane Smith so kuba abakobwa bankunda nibaza ko ari uburenganzira bwabo kandi sinobibabuza kandi nta gukundwa na bose kuko nta mayobo yuriye inkoko kazi cyiste nta birenze ni ibintu vyamyeho kandi kindi naco nta gukundwa na bose kandi umuntu wese akundwa bivanye n'ivyo akora nimba nkora bakabishima nimba mfise uko tubikora bakabishima they have many reasons why to love me kumbure abantu benshi bagaca bavibaza ati mbega ivyo bintu vyagenze gute uyu musore yabigenjeje gute mbega abo bakobwa bahuye bigenda gute siniko natawariza cishatse kwaza ni ibintu biboneka ko vyabaye umwe ni eta civil ko twabonye amakobwa novuga amasura abiri y'abakobwa atandukanye umwe ni eta civil undi nawo ni mariage novuga vya bindi vyo gucelebra vy'ubugeni vya fete juste avyarashitse umwe wamwemereye eta civil undi nawo mwemerera mariage nkuko mwabibonye ariko gusa nyene nta birenze agoma ariko iragumagaruka ko ati nta birenze ico naco kitarenze kuri iki gaca nk'ari ubundi kumbure tuzobona uri kumwe n'abavyeyi so jewe mfise umwana umwe ndafise madame kandi madame yema imbere y'Imana n'imbere y'amategeko so uyundi nawe mwabonye ntiyemewe arinze yambara ikanzu y'abageni bisigure bijya ntiyabavyambara ari foto gusa gusa iyo nkuru tuyerekeye kubera oya mfete kubera yuko ni ibintu kumbure n'abajiji bacambwira ati gerageza tubaritse turonka umuco kuri ivyo bintu reka ndababaza mbega mu Burundi ntibishoboka ko umuntu agira abagore batanu cyangwa afise ubushobozi ariko bivana n'idini n'idini so jewe rero sindi umunyedini gusa ndi umukristo katego kidini juste jewe ndi passport ivyo ndavyumva rumuririmbyi novuga uri mu kinyomarerese zo kuri mu passport kubera yuko abafana bawe ntuzu amadini baba bavamwo kubera biragoye no kubavangura ariko umuntu kinaca yibaza ati mbega gute abakobwa ushobora abakobwa gute ushobora kuba ugendana nabo gute babiri kandi bose tukabona yuko ni ibintu biba biri officiel mariage undi nawe eta civil wabigabuye gute mbega avant yuko ubikora waragiye inama uravuga ati wonzo kugira ibi bizogenda gute so bro the Bible says we have to be clever dukwiriye kuba abanyabwenge sivyo najewe nkwiriye kuba umunyabwenge kuko umuntu adafite ubwenge ndibaza n'Imana iramuheba
ndafise kungene managing ibintu vyanje byose sivyo kandi reka ndakubwire nimba ufise umugore umwe abibujumbura uwundi akabingoza uwundi akabigitega urafise kungene wowe bapangira kandi bonyene bagahuza iki ibintu guteranya abagore jiste umugore umwe abonye ati uyu areka afungura inyama uyundi afunguye ibiharage uwundi yariye nyamunyamu uri kurabateranya ariko bose bahaye bimwe kandi bose ukabakorera ibyo bashaka ukabakwiriza c'est bon ndagutaburijana kwijana igitangaje bibaza ko ari icyaha cyatumye ntwenga Smith ufise imyaka ingana mfite 23 imyaka 23 akafise abagore babiri afise abagore bangana so babiri wakuye so ari umukobwa tugize kugirana ikiganiro yitwa Stacy da Queen avuga ati ngo umuhungu akwiye kubwira abagore 4 5 barenga kumbure nivyo washatse kuvuga canke gushigikira so je kintu novuga ubu deja kwisi nimba ntihenze abakobwa kwisi ni 70% cyangwa 80% abahungu twaba turi 20% juste nk'umuhungu umwe yoba yandika nk'abakobwa nka 5 canke umwe cyangwa 10 umwe kugira ngo dukwigwe ariko gusa mbega reka hari ikintu gishaka kubaza mbega nk'ubu bishitse umuhungu umwe agatwara umukobwa mbega ntubona ko ari abantu bazosazira iwabo vrema ufite uyu afise umutima mwiza bagumye bose baronke kubisanzwe uracagira ndi mu mariage juste atanzigwe bayemo mariage aracaba n'uri tayari abona ko yanyishimiye je ndi tayari ndi available ni ibiganiro gusa nkora nabo sanzwe fise tukaganira tukabihuriza ko kandi atanzigo ibintu bikagenda neza nibaza ko nibisanzwe kuko nimba ari Salomo nuko ni gusa nibagiye Bible gusa umurongo ariwo yigeze kuba afise abagore 1000 ngomba kuba nka Salomo nawe no sinoba nkawe ariko gusa turagerageza duca mu kirengezi c'abatubanzirije tugerageza ariko gusa atanjyane muri gwa rukundo umuntu twanoneye kandi encore mu mwumvikano kuko mu rugo haba hakwiye kuba umwumvikano kuko deja rega uburyo umugore w'umuntu mbe kuba umugore w'umuntu bibaza bivaye si ibintu byo gusinya mu mategeko si ibintu byo kujya hehe twege babiri abazungu hari ikintu kimwe ndabakundira bamaze gushikako babiri nyene umuhungu n'umukobwa iyo bagiye hamwe bakemeranya bakavuga ati sheri tije turakundana bonyene nta vyashiri babumva umengo nubwo nubwo bahejeje kuko ni decision y'abantu babiri bajya bandi ntitwumviriza ntituraba tu juste nimba ngiye n'ahandi ubundi akanyishima avuga ati okay kari mu muryango w'abandi mwegerane muje hamwe kubera kubisanzwe ni byiza ko tuja mu mashira hamwe kandi tukegerana tukagira umugambi ati rero we ufise umugambi wo kuzorongora abagore banga ugereranije so Imana yamfasha nka hagera mu zabukuru sanze inshingano nihaye nzoyishikana kandi ndifuza yuko uruvyaro rwanje gose abazonkomoka ko man je vraiment atari kwibeshera Imana yarampaye ubwenge ifoko nanje siga incabwenge n'umuntu yoba yaravyaye umwana akabona umengo nta bwenge ko aragira abakurikirana aze tuvugana inbox nimero yanje tushobora no kuvugana nkamukorera umuti kwera gusa atasi ibintu vy'ingwara no guca mu bipimo corona mugera ibisigazo tuvugana inbox ati rero uwifuza ko bakeneye umwana arashobora kukurondera ndashobora kumusengera canke nkamufasha nkamenya ko ngere tubigenza umwana akaboneka ati rero ku bwawe ati ngeranije nkaraba canke niko naraba umugambi wanje ndifuza kuzorongora abagore bangana gutya wifuza kuzorongora abagore bangana gute so sinifuza abagore benshi kuko benshi n'abataravuka abarika bari bose tutuvugana uzoba yamaze kubaho kumva turi kundaniye nisawa jambere man n'urukundo face is love okay kubwa wari ugereranije ndashaka kumenya igitigiri uvuga ati iki gitigiri ndabona ko nzogishikana cy'abagore so sinogira igitigiri kuko ngerageje nkagira igitigiri Imana ashobora kumufasha nkaguma nikundirwa kandi ntimubimpore icyo ubona udashobora kuja munsi yaco ariko uzobona kuzorenza ni igitigiri nyabaki kingana gute abigishwa ba Yesu bari ibitigiri bangana 12 ndaza ko 12 no batunga kugira gusa ntibansuzugure nofa kugira nagerageza Zari bwawe rero ubona afite ambwiza ukuri kandi akanavyemanga kumbure jewe narinzi ko ari vya bindi abantu bavuga bizanira inkuru gusa
kumbere sanze ari byo ariko bafise nimba amafoto babonye bijya nibisanzwe amafoto naraye habo tasohotse nubu ariko bararira bantelefona Joachim twega amafoto yacu manaje byagenze gute yarapfuye yarafuditse ariko garasohoka abandi bakobwa bashasha abandi arabo byavuye nimba byagenze gute urumva kusanzwe ushobora kugira mariage ugasanga ugize mariage no mu ex w'umufotographe vodagaje zifuta jewe c'est pas problème pour moi ivyo je sindaba bazovugana nca ndabarangira nimero z'umufotographe nabufotoye ngabo mukazovugana gusa jewe kabisa umwana wese afise umutima mwiza bibujumbura Ngozi Kayanza Sophie Mwaro bose ni fresh abanyamwaro kubera abanyamwaro bakunda inoti rasta yo abanyamwaro bakunda inoti kuri abo umugore n'umunyamwaro gusa imwaro kabisa umwaro naho nahandi hantu igihe skumbure aragerageza kubidusigurira neza ariko ikintu umuntu acagenda agendanye ati mbega uwo wundi akurikira mbega azo ari umukobwa ava mu ntari yahe canke nuwo ngaho Ingozi nyene mbega ngaho Ingozi ufiseyo bangahe so brother many people says that yuko jewe ibintu nkora birabacanga biyumvira ko ari amahame abasokuruza cyangwa bya bintu by'umuryango ngo vy'imihamuro cyo umuryango wacu papa afise umugore umwe ariko gusa jewe ugira ntansuzugure yo basuzuguye yene ndagerageza kugira ngo n'abatazanye ngerageze ndabazanye ugira sinzobimbwa ego urabitubwiye turavyumvise ati none mutama we abimenye abifata gute yabimvise ko urafata iyo nzira so brother so gufata inzira nivyo nahisemwe kandi sivyo ubu kuko raka ndakubwire umuntu wese afise indoto yiwe umugore murabana umugore turabana okay yes none ati rero mutama byifata mu gute so papa nibaza ko bitamuraba kuko je navuye mu rugo iwe je sindariwe yamenye n'ivyiwe kuko nanje azana mama ntiyangishije nama okay hari ikindi kintu naco bavuze bo bise nuko nifuza kukikubaza narifuza kukibaza bidasangiye n'ibindi ngo urafise ikintu cyo gukundwa cyane n'abakobwa barakunze nuvuga bya bintu by'umukobwa kunza kwishira ku muhungu babimbwiye ati nivyo nyene kumbure byo biri muri bituma yoba agendana n'abakobwa benshi batandukanye sinzi rero icyo biva ko mbega ni giki cyangwa ni bya bindi nyine abantu bakoresha usanga bakoresha imiti kugira ngo bashimwe n'abakobwa cyane so je nta miti nkoresha brother abantu benshi ntibaramenya the secret y'abakobwa abakobwa aho muri mwese sindabasuzugura ariko abakobwa n'abantu bafite faiblesse kandi iyo faiblesse umaze kuyimenya umukobwa wese uba umufise ngaha ariko je nta mukobwa n'umwe nifuza ahubwo baranyifuza mani waruzi ko twabahungu turi boro ahubwo naho bari babimenye mani ahubwo umukobwa wese akwiye kuba umuhungu mani twe turi boro mani mama turarenze mama kweli kabisa umukobwa hari hose kumbure amenye yuko tube abahungu turi none reka ndakubwire mbwa abakobwa batavyemera ko batavyemera n'uburenganzira bwabo rega mani abantu abahungu batavyemera waruzi yuko jewe ndashobora kuvuga ati jewe fasha uburenganzira yuko ukuri kose ndakubona ko ari ukubesha nakunda kubona ko ari ukuri kuri jewe no decision yiwe none umuntu bamukontrola mu mutwe umuntu asaze umuntu asara ukwiye umuntu wese abafise kumwe nasara yes kumbure nivyo twari dukeneye kumenya yagerageje kudusigurira neza ariko kumbure nka wowe ufise amadute mbega byo bigenda gute ko akiri muto mbega ho niyagera ku myaka 40 bahaza bageze kuri bangaye kumbure n'ikibazo nari nifuje kumubaza ariko yakinyishuye sibyo none gamani so brother ikintu cyose dushira umgo umene abantu novuga abantu bavyakira nabi menga bagiramo mu commentaire ari negative menshi cyane sinzi gituma abantu bafata ibyo bashaka man abantu bafata ibyo bashaka je ndi umuhungu afite abishira muri monde yo gushurashura azira commentaire kumva commentaire ni byiza ko ndaba commentaire sinite icavuze gusa commentaire ni byiza bakomeza bakommentaire no mu kiganiro se droit ko telefone zijemba nahaguriye amamega sijemba natunyura bikiganiro comment ibyo wifuza byo ushaka nuko ushaka ugire gute je ntangorantu ntacyo bivuze ikibabaje nuko abantu rero babikomentinga nuvuga bagashira ko mu commentaire ari negative cyane kumbere uko kuri ntako baramenya nawo kubabwira kumbure sinzi kwisanzwe Yesu yaraje ngaha mu isi arabwira abantu ubutumwa arababwira ati ibi nibi birashoboka ni jewe jenye n'inzira no kuri n'ubugingo baravuga ati uyu muntu yambaye ikanzu n'intoze kumbure n'inkato kera nta bintu bya ya Max Yesu yambaye yambara ibintu by'inkato ahubwo wangu je nafise ikibazo none ko
kera tamapine yarahari imiduga ibirato bambara bakaja bavuga ngo ni pireri bigiye kama ni biba vyita iki ibi by'ibirato ngira babikora mu bishato vy'ibikoko tuvuga gute akumbure asha kweri Yesu nawe Yesu yaraje rero Yesu yaraje arababwira ibintu byose yawe barabereka ibitangaza jewe nta gitangaza na kimwe ndakora mudasanzwe mumenyereye canke mutarumva sivyo mureke kunyaga gute na Yesu yaraberetse ibitangazaga abanke bakabaca amatwi akayasubizako impumya akazihumura iki niki mukanka kumwemera mukamukritika kandi ico gihe burya Yesu yaratomboye kubera nta YouTube yari hari bari gukomanta shaho kumbure ni byinshi twayaze kumbure nitwa murondera ubundi twarondera andi makuru menshi azobitubwira sivyo na Smith no problem gusa ari ikintu kimwe gusa nshaka gusigura abantu bakuriye kumenya nimbura umukobwa uzi yuko witeze umugabo hari igihe umukobwa ashobora kuvuga ngo niteze umugabo ameze gute iki niki cyane amafaranga menshi mfise ariko je ndisiri wamaze kuntahura ukamenya Smith ninde je n'umuhungu w'igikundira umukobwa wese yifuza kubera ko je ndamwana mwiza nta mutima mubi mfise unkunze turavugana nkaraba ko ntariko ndabangamira undi muceri wanje tukivuganira usanzwe jambo ry'imana badukundana none mushaka bifuza nini twankanira iki kundana n'umusheri w'umugenzi wawe umusheri w'umugenzi wanje usanga wagiye kugendana n'umukobwa w'umugenzi wawe byabindi usanga umukobwa aba yifuza kugendana n'umuntu wa muhungu mwiza yaba ariko aravuga ngo anavuga muri ako karere manje ntiba bindabo muhungu ico bapfuye nubwo twaba tuvukana ugakundana n'umukobwa aje akanyikundira none yanyikundiye wewe ucumbwira ibiki kene bangwe deja inyuma ari ikintu ca mbere je nanka ndankora usako ndinze ngera mubwira ngo baby ngo dem cyangwa ngo mukongo urabona ngo wewe ngo kundana na mukuru wanje cyangwa kundana n'umugenzi wanje ngo nitwakundana ngo naho nkunda iki niki aho nobangiye mu rusako deja kuja kumubaza amabanga ngo amena amabanga avuge ngo nshiri wanje ngo twapfa iki niki jereje ntansako oya ahubwo je ndabana n'ivya ari inzaza bayanyikundi haba ari ikintu wowe utabufise agaca yiziri wanje jewe nkaze none nikariye uri umustar cyangwa ukaze uprofite ico giye kuko isi ni yakonse uzonke vuba ko sinyoko jewe mahego mba ndose ndayaprofita il faut profiter la vie c'est comme ça my friend kabisa ukuri warukeneye kumenya wakumvise ndagushimira cyane bro ndabashimira cyane nabirenze tu kumbure bayifuza gukurikirana resize abatsenga kuri YouTube channel yitwa gute kabisa ndashimira ahubwo abantu bankurikirana ko bafandi sanzwe bafise ushobora kwandika Inkinzo TV uzabona filime ziwanje ndi mu director nkaba mu cameraman producer juste ndi nka condom mfise akazi kenshi ndafasha kandi ndi nka allonge cyangwa multiprise ndi nka passepartout mfise impano nyinshi imana yarangiriye neza jo ndagushimira cyane bro kushimira n'uburenganzira bwawe ariko gusana isanzwe ntari bito kandi wiyumve sawa tu ntari ibi uriko uramuraba atari muri interview wo kwibaza ko atavuga ariko byinshi biboneka yuko abivuga azi n'icyo ariko aravuga icyarico ajye umuntu ubonye umuntu atekereje abavuga ajye ubonye umuntu atekereje abavuga yego kwe reka kumbure tugeze ngaha kumbure nitwa murondera ubundi jo azoduha umwanya kumbure adusigurire kuri bindi kumbure bizoriko biramenyekana kubera twurumva yuko ufise nuvuga impinga itari ngufi ndende yo kumugira ama mariage ariko gusa nese akabazo ushaka kubaza nkawe nka journalist mbere kandi akubaza urafise umuceri ndamufise wovuga urudome rutangura guye kandi nimba umwemera bivuge abajournaliste twarabakaguye mwe muragenda ngaho mukabaza umuntu ngo urafite sheri iki niki mugashaka kwinjira mu buzima bw'umuntu ahubwo asanga hari n'abibeshya ngo urafite abasheri rasta kube barapizwe ahubwo wevuga ko ufise udafise ndabe nk'umugore wa kangaye gaje ndaraba muri contact nk'umusheri none narahevye azi gito barashaka kuvuga rudobe ndatinya ko wava usanga no musanga muvuga none sishobora ndagira ko zishura kubwirwa rudobe abasagaragize bose amwandikiranira kumurenga usanga na interview iziherenga hanye arakuzire nk'umujournalist kikano ndibaza arashobora kuzokira nimba umukunda nibaza kwekara guhenda nta kintu yifitiye ingo ngaha agenda gutetesha uje mu bituza cyenda cyambo twiza gusa nta mahera mfise je barayampa bonye nabona giriye neza bihora bishika bakanshimira avuga ati baby makarimi cash kawe ndakuronkira dufaranga no musi
nibisanzwe kutanze n'abavuga ngo amahera y'abakobwa ngo atera ubwenge buke uba wayajyanye inzigo mama ega kumvira urumva ko jo atera inkuru ariko ntaco ari abantu benshi badatahura yuko umuhungu ashobora kujya amahera y'umukobwa abo nibijuju nereka ndakubaze wewe ufise urusura rusa nkuko gwishakiye umukobwa gaca abafise amafaranga akakwimako deja hari abakobwa bankagasuzuguro musohokanye abavuga ati jewe facture ndayirihira kandi ugaca usanga abantu benshi bacanga kwivugisha ngo jewe ngo nta mahera y'abakobwa ngo noya ngo atera ubwenge buke sivyo ugashobora gusanga akavuga ngo jewe ngo nta mahera y'abakobwa noya ngo atera ubwenge buke none abababanye mu mashure babariye amahera y'abakobwa amje hari yashawe izo ni politike zabo bakoresha cyangwa ama system amahera y'abakobwa araryoha ni nkujya amafaranga utakoreye ukumva ko ari sawa yeah. Yes, kumbure mbega igisura kiba kimeze gute igisura kiba kimeze ibisura vy'inzigo kubisanzwe nta muntu numwe aba mubi buryo umuntu wese aba mubashavuye ni ucubona ko ari mubi none kandi akubaze urazi nk'umusheri wawe cankwe nk'ubu nka sheri wawe nimba umufise uraza kubwiye ngo sheri ngo urangyohera washavuye urazi ko abagututse sijaze abagututse mama none mbwira umuntu ariko vraiment hari abantu usanga ashavuye ari seriye gutyo acha bamwiza twenze nawe mengararizo ukazanga bayikundi kora bane yes kumbure twayaze byinshi na Joe Smith yagerageje kudusigurira byinshi novuga kuvyerekeye abakobwa bose baba bagendana n'imigambi kumbura abafiti mbega na projet na vyama projet so hari ikintu kimwe shaka kuvuga ntimubone ngo abakobwa iki niki by'abakobwa benshi uje wese dukundana ndamuteza imbere ndamufasha kwiteza imbere turavugana inbox nkamufasha nimba ashoboye kina filme nimba ashoboye kuba mu queen video ndashobora kumupromotinga agashika kure kandi nkamuhuza n'abastar ko jenzuranye n'abastar benshi ubipingaje kuri Instagram yanje cyangwa Facebook page shaje ndibaza tu ibikorwa birivugira yes kumbure rero ari kumwe na Benny kuri micro behind the camera ni Arkeni tuzosubirayo naho gutaha nibagira subscribe tugira bye basi nuko gusumbira ivyo ndababwira ariko reka naco kwisanze umugabo ntabwira undi ngo vuguko bamwe yakivuga akajambo wifurije abantu abo gusumbira ngo mvuge bayisha apigenda umuntu we nabikubwiye ati mbega nk'umuntu wayifuza gukurikira direct zisanga he igiki wabwiye sizikore wari wabivuze aho nabivuze kandi sino nabisubiye ndugomba ushirako ndafise byinshi gusa sinabibabwira ubu bazobibona kubera ko jeyo ntarasohora cover simba shaka gupublish ibintu bitagira ibikogwa sishobora gushusha ibintu ngo ngoma ndabazanira ibi nibi urashobora gusanga amani nk'umustar ariko avanga ngo masore indirimbo ngo y'umuriro ngo yana ngo ingutariye hit ngo nzocampe bakazi barora baragahevye ntihari izo basohoye zabaye hit baroriro aba bantu baveteye nk'abantu ze akama aho mujama manani wo mubwiza kamana bidondo nimbure kurambura wazi ko umujama ko wihangane vrema comedy ni ko kazi kawe ahubwo wari man wallahi wari warakwefye ewana tara yawe ni comedy juste rero je ndi muri ba bantu badashobora kupromising ndabwire ngo urumva ngo mfise ibi nibi jewe yo nasohoye cover nomba mbona ko ibintu bitanguye gutogota kuko nta muntu ashobora kuvuga ngo araza guteka atarashira ko isafuri yabone ko imbabura yatse yashire ko yishize ko amazi kandi uri umuntu w'umugabo ushobora no kuja kurondera bikanga wibaza ngo ni gute nka jewe ndashobora nko kugenda hano je ndafise umwana w'imfura umuhungu wiwanje afite imyaka 2 n'amezi sivyo ndashobora nko kugenda nko kurondera umugore agacambwira ngo sheri ngo vraiment ngo nguze kuraba ngo ndakumbuye kugikiniki urabizi naho ibintu by'abagore niki ambwira ati sheri sorry rero uyu munsi giye nahiye akazi kahaye na dini tariko gusa ngo manje kwayisha wa mu ex wanje kindi gashitanga none sheri ngo utanga nguzana by'aba ex ngo amahera ngo tumuyiyoze gini kumbe ku mufuko niba sanze fise na 10 bare nateguye basho kugenda nka déplacement kwa je ntagare ndaronka kwera abakobwa banyikunda kubera ubukene bw'iwanje gusa baranyemera kwa sanze je ndwigikundiro n'amavuta y'Imana nasizwe agashangwa none sheri ngo none ngo kugiye ngo kumwexe ngo none ngo bimeze gute kandi ngo je ngo ujya mukobwa ngo ndamukeka ngo sinibaza ko ngo mwarahebanye ambwa sheri akiri 10000 jewe mfise ngende kurondera nazana yandi biraza kugenda neza kugira ngo ubuzima bwacu bugende neza yo sheri
ngakusigiye dimire shaka urareyo ariko uzoshaka uzoje mu gatondo ntuzogumeyo ugaca usanga uragize kandi nige nja kurondera nkabura hambwa sheri idiri ndabona igomba icemwe bana we burashusha amazi kiniki idiri yasambwa atayo mazi imba wayashuije ntapfa ubusa yoza umwana vyahaye yarazi ngo uraguye yare ibintu birahinduka rero umuntu aja kurondera kabura shobora gushusha amazi wibaza ngo umugabo ngo agomba zani ifu bikarangira gutelefone uraze vyahaye amazi yoza umwana no kuvuga ngo uhongwa inoti n'abakobwa mbega iyo bishitse ugaja gusohokana uwo mukobwa uramubwira ko ari amafaranga akwiye kundi mukobwa so kubisanzwe umukobwa asanzwe yisohokana burya bajya bahungu babahenda ngo umukobwa ngo uramusohokanye uba wihenze we deja urashobora kujana n'umukobwa ahantu mu ghetto bambwira sheri dusohokere kukabarana ahantu hari amaroje hari ivyumba bimeze kinini ugasanga kumva umukobwa arasta atanga kubwira ngo kujya cumba ngo ntugifate ngo prize yawe yaravuye umva arahamenyereye arahama ivyo vyumba vyose arabizi ngo sheri ngo ujya dushe ngo tware cyangwa nta mazi irimo ngo ntikora ibaze no ibaze ubwo bikigene babasohokana ivyo bayivuga kera ubwo bari basohokana ubwo abangu baradusohokana ariko bakobwa babazi bitanda vyinshi baramenye amaroji mesi no vote vuga kumbre nari bikubivya ariko reka nabiguhe naco bega nk'akajambo gato uzwe dusezera nk'abantu kumbre bagiye bagenda batahanye novuga bariko baradukurikirana niyo Cell TV right now so je mu gusezera abantu sezera nk'uraga kubera nta uzi umunsi cyangwa isaha n'ubu hokora ikintu kikatumena imitwe ugasanga tugiriyemwo rasta juste rero nk'ubu wo kubaza ati iminota 2 yawe iri imbere biza kubimeze gute ntawe wamenya nta uzi imbere tumenya kahise ariko man je vraiment god cheers kabisa uri hose mu injuru kabisa uri akantu kabisa uri umuntu w'umugabo bw'Imana irakomeye kuko yaduhishije ibanga ryo kumenya ibiri imbere urazira rasta y'abatwari tumenya ibiri imbere yebe gaye nta muntu numwe yo kubaho uwundi shiste rero jewe mu gusezera cankwe abakusezera kwanza gato agumuzana ibintu bituma ngumashaka kukubaza ati mbega nk'ubu no musi bagati Imana ikubwira ati wowe uzopfejo Joe Smith uzopfejo cyangwa bakakubwira ati Joe wewe ejo bizogenda kuno kutotakara uzoba dispar ikintu cyanyuma wokora niki icyanyuma oya ahubwo je nakora ibintu bitatu nivyo ngomba gusogora bitatu wokora kimwe Imana nayo impari no bwati Imana aho mayituntu tukenda keze aho goraba umituntu dutatu hasi ikintu cyambere kubera ndacafisa abavyeyi kandi abakunda cyane ndakunda n'umugore wanje nosezera umugore wanje civile cyangwa ujya kwifoto sha wambere amaro wambere ujya nyene wo muri etat civile no musezera nkavuga ati madame kweri sorry aho naguciyemwo wihangane kandi nanje urabizi ko ni so na pole sana kuko urabona madame ashobora kuzoraba interview turi kumwe n'Imana kubera bavuga ngo Imana izogerekana amakosa yose twadekonya aho twahaye naho twage turajya abana kuri ecran plan sinzi kizokoresha rujya gurushwe cyangwa kiniki bivana na ecran bakoresha mu ijuru yerekana nyene nk'ibikogwa twakoze n'ahantu mabanga yose ngo azoja hagaragara ibaze rasi kurajya umwana umugore wawe gaca muhurira mu ijuru erega mani bujyana abana naho tuzoba twese turiko kuntuza nyene dupoje nyene turi mu ijuru tuko turaraba ivyo twakoze ibaze nk'ubu umugore wawe abonye ahantu wariyo mwana cyangwa ugasanga wariye mutoyi wiwe sivyo agaca bibona warabimuhishije buga numva ko izokiba fighter dufatanira imbere y'Imana birangira tugiye no muriro twese kandi twari tuzi ko twabingura urumva rero je nzoyisaba ibintu bitatu juste waruvuze ngo nibihe bintu bitatu wosaba Imana imbere y'uko ibintu yokora ubwa nyuma uzi kugiye gufa ngiye gufa no sezera abavyeyi banje nabwiye ati sorry aha naradekonye kumbere mwarampaye nevaye narayiriye sivyo kumbere nagize ibi nibi yanakoze mu nkono ibintu nk'ibyo umugore nkamubwira ati madame ya sorry kwe naraguciyemo narahaye ndake gusa ndane byari birenze urabizi kimya kimwe icanyuma nokora rasta je hotel ndakabisa nkaziga amateka mama urazi iregusize upfuye utavyaye mane ni sondake ubwabuye ko bise umwana oya no oya nabandi none mwana wazi ufise umwana umwe mane akazoguma baza mama wiwe mama none mama ko navisa abo tuvukana kubita bana sigutenda mane reka kubera rero kubwira akajambo kanyuma rero usozera mane zo akajambo kanyuma nababwira nyene
abafana biwanje ntabirenze kandi umucika intege abahaters abagore banje mwese aho muri n'abanyifuza mutarabimbwira ntari bitu jendi ngaha Joaquin Smith the bad man the man himself fresh kabisa nyene uje no amateka je baranzi rasta je baranzi kweli mbere je n'utaramenya je nibaza mbere ko adakoresha rezo social yego kweli kabisa. Yes, ni jo turavugana gerageje kudusigura byinshi, tuzosubira rero inshallah. Imari kunza kumena Beni kuri micro, behind the camera ni Arkeni, niho gire subscribe. Bye.